Ni bula vinaka tale mai ragone, tomani tiko ga na noda vuli. Vinaka vakalevu na nomuni dau vakarorogo tiko mai ena nona veiqaravi o Master Akuila Tavuto. Nikua eda na railesuva tiko na nona tu vakataki koya na noda matanitu mai Viti. Ni vakarorogo sara yani vei Master Akuila Tavuto. Vinaka vakalevu, Doctor T. Ragone, ni bula vinaka tale. Nomuni dau ni veiqaravi tale oqo o Akuila Tavuto. Na nona ni porokaramu vinaka oqo vakatokai tiko na Railesuvi. Macawa sa oti ragone, e macawa tiko ni Fijian Language Week mai Niusiladi. Da vakavinavinaka vakalevu sara vei ira na noda itokani ragone ni Viti era sa vakaitavitaki ira tu ena vosa vakaviti, vata na nodra sa vosa sara ga mai, era vakaraitaki mai ena volamata, sa dua na ka na kena talei ni noda kila ni ra maroroya vinaka tu e dua na ka me baleti keda ena noda vosa. Macawa sa oti tale ga ragone, a vakayacori kina ena ika10 ni siga ni Okotova. E vakananumi kina na ika50 ni yabaki ni noda sa tuvataki keda ena noda qali tu mai Peritania ena dua na gauna balavu sara. Tiko oqo e dakuqu ragone na drotini ni matanitu, se na drotini ni noda matanitu o Viti. E toka oqo na yasana matau, oqo na nona drotini na matanitu vakaPeritania, se o Bolatagane eda rawa ni tukuna. Au na kauta mai kina na noda ivosavosa vakaviti ena yakavi ni siga nikua. Dua na vosavosa e dau vakatoka oqo, e yalo vakai Bolatagane. Au na cavuta tale ragone, e yalo vakai Bolatagane. Oqo na kena ibalebale. Ni dua e cavu vua na vosavosa oqo, e yalo vakai Bolatagane, kena ibalebale e tamata yalo qaqa. E sega ni dau vakaulubale kevaka e sa vakacolati e vua na dua na itavi. Se e sega ni tamata sorosoro. Ia na ibalebale ni vosavosa vakaviti oqo, yalo vakai Bolatagane. Io, oqo na drotini ragone na kena vosa, na kena yacana vakavalagi na Union Jack. Oqo na Union Jack. Io, na drotini ko toka oqo ena yasaqu imawi, au sa vakadusia toka oqo ragone. Oqo na nodra drotini na turaga na Vunivalu mai Bau, o Ratu Seru Cakobau. Ena nodra a tukuni ni ra tu i Viti ena gauna ya, era soli Viti vata kei ira na noda turaga bale. A vakayacori mai Nasova e Levuka. Ka da vakananuma tiko gona kina ena ika10 ni siga ni vula o Okotova ena veiyabaki. E loma ragone, toka kina oqo na roka, na karakarawa. Vica na roka ni na raica ni toka oqo ena noda drotini. Ia na kena ivakaraitaki se na ibalebale ni veika e a yaco ena ika10 ni siga ni Okotova ena yabaki 1970. Vakacaca sara ragone. E dua na itakitaki me baleta na noda a tu vata kei keda, na noda sa mai marau toka vata na noda tu vata kei keda ena loma ni 50 na yabaki sa sivi. Sa vakavinavinakataki ragone na nomuni vakatudaliga tiko mai, na nomuni vakarorogo vinaka sara tiko mai me baleta na noda porokaramu ni Railesuvi. Sa da qai lako curuma ga oqo, au vakaruataka na noda vosavosa vakaviti, yalo vakai Bolatagane, tamata yaloqaqa. O tamata sega ni dau vakaulubale ni sa vakacolati e dua na itavi. Io, na noda itatau tale ga ragone ena veigauna taucoko, ko gole tiko yani vua na noda porokaramu vinaka oqo, ni nanuma sara tiko, vakaiyautaki iko ena dau vakarorogo. Vinaka vakalevu ragone.